nangdeng mesen, nangdeng mesen. Rong si ta dunji, hup si ta, nang si ta dunji, dap si ta dunji. An di pun te jo, kardom kami tadi, na ai nangdeng, deng mesen nangdeng, kardom si pun si ai lo mesen kardom kami nang. Hem, hem, kardom si pun si ai nangdeng mesen nangdeng. Oh, nang da. Kardom, pini 365 News India kelang rat do-an aphan, pini dak pen neli Rongker karkli akardom pajir pon-iklo. Lasi kadokave aphan tame kelang rat do-an tame Rongker akardom pajir pon-iklo. Lasi non neli dak nangkahumri lake 17 nong Socheng Dhenta constituency angkang arlo dak Rongmongve arlok along, pini dak Chinthong Ingti arong along, alanglitum pirthe kachet pirthe kosonsi kedoji ma lapen mate erong along rong rup chokim tanglo pulo tangte ilitum dak kadokave kedo kereng me-etji aphan mate osomar kebi kethi pen kap chobutsi along kemesenji aphan lapen rong rup kechari kechalon lapen anpar sitame rit jai kedam kadokave inglong arlok lo han kechuridam, thenglang kechuridam sitame kadokave keme-etji aphan pura ilitum dak alanglitum pini tarik 5 mate Thangthang achiklo tarik 5 pini bangso arni lo Karbi Anglong Autonomous Council along pen jitu laso kepathikpon aron adim along pacheton si pini alanglitum dak Than Rongker charkli ponlo. Bangso Than Rongker lake mo hetan neli thanlo. Labangke Than Rongker kacharkli pon nangkok labangke ilitum dak Karbi atum ke hako pen tame rong rup chokim tanglo pu tangte isi rong rup kemesenji aphan lapen anparta inglong arlok thenglang rit jai kedam punon lahai ke kadokave keme-etji aphan pusi alanglitum chethok chijir ponlo. Lasi bangso kachethok kachijir pon alanglitum kopipi aphansi kethok kechijir pon ma, kososo arnam aphansi alanglitum kachethok kachijir pon ma, laso aphuthak alam non ilitum athengno along kurusar lapen rong asar, mekar akesar, Chinthong asar pherangke alanglitum do. Lasi bangso aphuthak alam klardak pen kachini ponji aphan pulo tangte ilitum alanglitum pen chingki amthu dena. Pu alangli ke dak Chinthong Ingti arong asar-iklo. Lasi alangliphan bangso pini Than Thili laso kachethok kachijir pon aphuthak alam lamthe isi hini arju pon sinang. Rong asar, nanglitum pini ladak pini Thangthang achiklo niphai 5 arni pacheton dunsi jitu Karbi Anglong Autonomous Council pen kapinkhat aron along pacheton dunsi nanglitum pini dak rong rup kachokim kosonsi kemesen ma pu nanglitum Than Thili charkli pon. Laso Than Thili charkli pon aphuthak alam mate nanglitum la Than Rongker karkli pon aphuthak alam isi hini than igin. Lang nelitum ta ningkanvang ta nelitum ke lason Rongkerpi ke kali, Than Rongker ta sitame pini karkli kapiju sitame kachethek pon long an abangke mesen la Arnam pharo pen pu Chenglok Rong Anglong pu Phak, Charchung Hemphu kadokave ta mesen. Karkli piju. Nanglitum Karbi akhei atum do-an ta aphan kepachiniji je nelitum bang Rongker karkli pon laso aphuthak alam than igin. Labangke lalo ilitum hako pen ta ilitum Karbi atum ke lason habit haram lote lasonsi pini karcho akhei pina apotsi bang akesar atum bang ibi tekangdet apotsi nelitum ta laso ateng ke pavireng tungtedetlo lasi thekthedet sitame kabor-ilo lasi la rong isi mane mo nampi namdur kedam kipi noi kepa noi kipi kadokave amo plin amo dagi mamri mahong sangji aphan lapen aklim angphar do mo chinglu chingthi damlo han kedam sitame lahai pine cheparjan tap kopine kavedetji aphansi nelitum ta karkli kapiju lo. Choron lo. Tangte non rong asar pen ke ilitum arjulong non kurusar dolang, kurusar pen lat lamthe isi. Phansi toi. Lah. Phansi toi. Pu alangli ke kurusar lo, lasi pini bangso Rongker karkli aphuthak alam kurusar atum kosonsonsi kabor-i pon ma, laso aphuthak alam chethan pon thu sinang. Kurusar, nanglitum pini ladak bangso Rongker karkli pon kepachun pon thek nanglitum aphan akero pilo, lasi bangso karkli pon aphuthak alam isi hini than igin. Kalang lo, nelitum ha thi pu arni pen sitame, isar pu arni pen sitame, lason thakthak sitame nelitum aphan nangkeja pon dokok, lason nelitum sitame nelitum thekthe rere ba budi sore sitame nelitum bor-i pon dam. Nanglitum kopipi arnam aphansi kachethok kachijir pon? Nelitum labangke dak dolo Arnam pharo pen chenglok Hemphu lapen Inglong Arnam. Nelitum kedo-an kadokave Charchung, Charchak, Longri Longpat an tame nelitum langroi langjeng an ta pon. Lapen nelitum ke non dak kachinthong kerong lo, tame nelitum parong ni ason mande, ha hidi pita do. Sitame hala dak athan an ta nelitum kevan do. Langroi langjeng. Choro lo. Latum puthot ako rong asar along pen lamthe isi hini chethan lamthe sinang. Tangte rong asar, pini nanglitum bangso arong ker karkli, nanglitum rong isi rup isi, mekar do-an pen, mekar methur do-an pen, nanglitum chirung cherek pensi nanglitum laso karkli pan padoma. Matangte nanglitum aphan komane bangso arong ker karkli di aphan komane pen akerap kelong pon doma? Ahoklo, nelitum non mat pini karkli abangke madu penta avelang. La nelitum rong isi si lapu kachirunglo. Lapen dordi phuphi anta rong isi mane lapu Ingti lin, mane lapuson han lin, lapusonsi chirungsi non pini nelitum ke kam pachunilo. Chorolo.